You don't have to go and meet the woman, and you have to go and talk with your husband, and you don't have to go and meet side chick. You don't have to go and meet side chick. And side chick, dem no dey know their boundary again because the world don dey spoil. Hello, beautiful people. Welcome back again to my channel. I hope you are doing well. I'm back again with another video with the title, you know what you're about to watch. If you are new to this channel, don't forget to hit that red subscribe button down there and turn on your bell notification for more videos. Yes, the sun wey dey outside there is killing. Today video na this side chick wey drop this message for social media advising side chick like her. And wetin she drop say, "I met him on Facebook 9 years ago. I knew that he was married." You know, most of the time they talk about married side chick. Most lady, I go say whether na side chick ladies dem or women dem wey ready to marry a second wife, they will say e possible say the woman no know. At least this lady, she was truthful say she know. She can say, "I don date her for 9 years and I no know say she don marry. Yeah, the man don marry." Like, how is that even possible? You don't know or you don't want to know. You no know say the man don marry or you no wan know, because I believe say married man, if you date married man for 1 month to 6 months, it's possible say you go know, abi? You no dey get restrict, abi? Men dem no dey even dey hide am for their wives, except say you dey date married man wey no dey hide am, wey him wife know and him wife no send, all those kind thing. You understand? I believe say men, you go dey do am discreetly, kind of make your wife no know. On that aspect, na the outside woman na go dey hear am. You no go fit dey call her at any time. If not, you dey date free man. Why you no fit call her anytime wey you miss am? If you dey awake around 12 and you wan call am, you no fit call am. Married men, all those kind privilege no go dey dey. And you go say you no know. And this particular one, she say she know say the man don marry with kids. She put am there, which I'm going to put down there with una. The man don marry with kids, but he still dey date am. He say another side chick sef come and then go. He still dey date am. Last month, na the man come leave him wife. Abi, shey na what? Yes. Last month, na the man leave him wife. Na the man finally propose to her. Na she accept. 9 years of her life. 9 years of her life. Na she give to somebody husband. If say the woman no come comot, because na housewife na comot o, na him give you chance to actually enter, and then you come dey give testimony, and then encouraging other side chick not to give up. Make dem just kind of pinch there and hang on. One day, e go reach their turn. This one na serious side chick turn wife, and this kind wife no go give chance for another woman, because she know the way she take come. That housewife wey later move out for side chick to enter, na him let her husband available. She for just pinch there and grandma there when she dey wait for somebody husband to marry am. She for grandma there. And this kind woman wey enter house so, believe you me, e possible say side chick, you no mess with am, eh. It's very, very possible. No be say na wetin you do person, na dem go do you. E no be always the case. E no dey always dey work like that. Most women, when e be like say they suffer today, wey their husband no dey sit down one place. If you check themselves, most of them no even see person husband. Na wetin dem no like to do, na im people still dey do for them. Most of the time, this particular one, e fit be say if the man don still enter, the man go still dey share him number or dey contact girls dem for Facebook o. It's possible, but this one wey enter so, believe you me, this particular lady, she no go say make she pack comot, make another side chick come enter. E get one side chick story, whether na last month, wey come out, wey the side chick put RIP, make I find am. RIP for housewife, like the guts wey these people dey get. Na side chick na im do this RIP, RIP for wife and children. The guts, like the effrontery wey some kind side chick dey get. If madam see you, like wife now see you for road, begin kpokpo you, hold you, dey design you, Social media people go carry am say she's disgracing housewife. She is disgracing us. Why will she do that? Why will she? People go just kind of put judgment for one side. The woman, why una go dey form posh? Like na posh now we dey talk. This one na posh. Is this one na posh? Even people sef only be like say if you dey for that shoe, you go even do worse. Dem sef go still talk say, "Ah, why will she go and beat the side chick? Why not go and beat the husband?" Side chick dem like this wey bench for outside dey wait make I comot, make dem enter. You go tell me say why I no go beat husband? When this lady know say this man don marry, this lady dey date this man for 9 years. The man is married with kids. She know and she dey date the man for years. Most side chick dem know say this man na married man, but dem like am because the man dey pay them well. You dey see am so, married men, mostly when you know say I don marry now, the married man know say he don marry. The girl no get anything to lose. The girl can leave you. Na the girl na dey follow married man, so e dey make them even pay well. Say I don marry and the girl still know and the girl still dey tag along. With that pay well, most ladies dem dey open their eyes and feel free and dey date the married man and dey cause problem for house. And most men dem no dey even dey sabi dey hide their feeling. I'm not saying the men is not at fault, because na dem dey even dey go approach this lady in the first place. Na dem dey bring the katakata even dey come house in the first place. But hey, see the kind effrontery. Even the one wey e be like say put RIP for the wife head, say because the man meet am, according to her story, say the man dey pound am, the man dey do am jaja well, the way the thing dey sweet am. The man tell am say him be single man, he never marry. And she come dey find out say the man dey share the long thing, her long thing. She call am say her long thing. Hey, nothing Musa no go still forget. Like nothing Musa no go still forget. The long thing, she come call am say the man dey share her thing. And the man tell am say the man never marry, say he go deal with the man. He go deal with the man. Now he carry wife and children. In fact, the RIP wey he put, people come dey say, "Yeah, my condolence o, condolence message o, kinikan kinikan o." But this woman and her three beautiful children, she actually give the man be like two girls and one boy. First baby from her na girl. The second one na boy. The last one na girl. You dey see am so. This thing people carry at that time, dey say, "Ah, see wetin side chick do wife and children." But I know the real story say the side chick really, the woman and her children is still alive. Like they still dey alive. But people dey send all this kind of RIP messages as if they don already let go, because the girl really put her RIP. She wan remove the entire family wey the man no gree say e get. Like na the side chick target be this. The man no gree say e get family before. E no tell am say e get family. The man say he dey single. So the girl wan pull off e entire family, three children and wife, and then leaving only the man. Since you are single, you should stay like that, single. Wetin concern woman? No be wetin una go talk. You don't have to go and meet the woman, and you have to go and talk with your husband, and you don't have to go and meet side chick. You don't have to go and meet side chick. And side chick dem no dey know their boundary again, because say world don dey spoil, or world don dey change. You no dey know your boundary again. Hey, you go know say me sef no even well o. Na that time you go know say me sef no well. Me, I no go even dey say, don't go and meet side chick. Me, I don come dey my lane now, like this woman wey dey for her lane. Side chick na im dey come dey meet am. You never see women dey like that, wey you go even stay for your lane sef, your own lane, side chick go comot for her lane, dey even enter inside your lane. Hey, all these girls, na dey take too much risk. Even this one sef, when e be like say e dey advise married women, fine chikala like this, fine chikala like this, na im dey advise married women say she don dey date person husband for 9 years, and the man don break up with him wife last month, only to propose to am, and then she accept. Now na she be the side chick wey wan turn to wife. Make una dey fear God, eh. Even though say this world don dey end, yamayama don dey sup, side chick, make una dey fear God, because Maybe na the unlucky side chick, the side chick wey no really deserve some kind thing. You know say all this kind side chick, better ones dey dey, bad ones dem dey dey. No be say all these girls dem dey bad. Many of them truly, truly no dey know. Yes, many of them truly, truly no dey know. Most men dem dey get multiple SIM card. I know that one well well. If dem don reach house, dem dey switch over to another SIM card, and then you dey call am, im number no dey go. Ah, some light no dey o, Nigeria light no dey sef, dey make the lie easy. Light no dey o, blah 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 and all that kind of lie, and then you dey date person husband, you no know say you dey date person husband, and wife first know say you dey date person husband, and then wife dey come for you, and you have no idea. Most girls dem like that, no be their fault. You dey see the way I take explain am so, e really, really dey happen. And then na most girls dem like that na dey take heat wey babes dem like this wey kak know and dey wait, dey pray make the woman comot, make dem enter, dem dey. Babes dem like this na im deserve all those kind jaja wey crazy housewife dey give girls dem wey no really deserve am. Make una just dey fear God, na wetin I mean, and make una dey dey careful. Make una no go carry mad woman husband. No be say, why don't you go and beat your husband? I go house, I'll deal with my husband later o. But e no mean say as I dey see you like this so, I fit not touch you. Don bet on it. Drop your comment down below what you think about all this crazy side chick and all these men dem wey dey carry ant infested firewood dey enter house. I'll see una for my next video, or una go see me for my next video. For now, I'm out. Bye.